Si tienes un taladro, madera común y un poco de ingenio, puedes hacer cosas que nadie imagina. Hoy voy a poner a prueba 3 inventos que parecen demasiado simples para funcionar, pero cuando los ves en acción, cambian totalmente el juego en el taller. No son máquinas caras. No son herramientas profesionales. Son ideas que cualquiera puede construir. Pero te advierto algo. Uno de estos inventos parece una locura hasta que lo ves trabajar. Otro puede ahorrarte muchísimo tiempo. Y el último, ese es el que más sorprende. Quédate hasta el final, porque lo que empieza como algo básico, termina pareciendo herramienta de carpintero experto. Y cuando veas cómo funcionan, vas a querer hacerlo hoy mismo.